Seudangkan até nyan rumoh Allah ka tapeutrok. Hadirin nyang terhormat, maka Imam Ghazali menyebutkan untuk pembersihan até adalah taubat. Taubat. Taubat melihat ke belakang, peue keusalahan nyang ka lheueh tapeubuet antara geutanyoe deungon Allah, dan peue keusalahan nyang ka lheueh tapeubuet antara geutanyoe deungon hamba Allah. Maka kedua kesalahan itu harus terwujud dalam até sikap menyesal. Nah, menyesal. Menyesal itu susah. Pakon lôn kupeubuet nyan? Menyesal itu susah. Mengapa aku berbuat salah? Óh lheueh nyan menjazamkan até untuk tidak berbuat kesalahan ke depan. Han lé lôn peubuet. Ukeue nyang keulhèe. Ubena hak Allah nyang gohlom tabayeue jak bayeue. Na seumayang nyang gohlom takada, kada. Puasa nyang gohlom takada, kada. Na hak manusia nyang belum dibayar, jak bak nyang bersangkutan bayeue atawa lakèe meu'ah. Hadirin nyang teuhoreumat, taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala wajéb. Wajéb taubat. Kemudian nilai taubat. Nabi neupeugah, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lah." Ureueng taubat daripada dosa seolah tidak pernah berdosa. Hadirin yang terhormat. Ka. Kemudian, dalam hikam geuseubut saboh ceurita, ceurita sidroe aulia Allah, yaitu geutaubat 40 thôn di ateueh saboh keusalahan. 40 thôn. Keusalahan nyan peue? Gobnyan geuduek bak rumoh sewa, nyang geusewa rumoh. Dalam rumoh nyan geuteumuléh, geuteumuléh. Bak teumuléh nyan na salah. Geuteubiet, geucok abée bak bintéh rumoh, geusampôh. Sampôh. Nyang abée nyan abée bak bintéh rumoh. Dudoe teuingat. Lôn siwa rumoh. Abée hana rôh. Maka abée bak bintéh rumoh teugok. Maka geuklik geulakée amphon bak Allah 40 thôn. 40 thôn. Dan bak troh 40, ie mata jih lé geukheun bak Allah, "Ya Allah, 40 thôn ka lôn taubat. Tapi peu kheueh hana neuteurimong?" Tiba-tiba geudeungoe saboh suara nyang hana geudupat. "Hai, ikah peue peureulée lôn nyatakan ka lôn teurimong taubat, Atawa lôn keukaikan gata dalam gaséh lôn. Hana tabaca, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah geugaséh ureuëng taubat. Jadi, seulama gata mantong keukai dalam taubat, maka gata keukai dalam gaséh Allah. Meunyoe lôn nyatakan taubat gata ka lôn teurimong, maka gata tapiôh daripada taubat. Maka gaséh lôn ka putôh. Jadi, deungon nyan meningkatkan daya taubat bak geutanyoe. Karena gaséh Allah kepada ureuëng taubat. Hadirin nyang teuhoreumat, ketika tapadukan ayat nyoe deungon hadis bunoe, ureuëng taubat teuhapus desya. Nabiullah Adam alaihissalam geutreun keunoe u donya, geutaubat keupada Allah deungon ie mata 200 thon. Maka bèk tapike tanyoe deungon taubat nyoe deungon kadar simsalabim balek jaroe. Tidak. Nah, jadi teruskan taubat kepada Allah. Apabila taubat, nah, ka geuteurimong lé Allah, atau taubat hana geuteurimong lé Allah, yakni mantong kuto até. Meunyoe ka geuteurimong, ka gleh até, nyan geubri tanda lé Allah. Nah, toh tanda ka gleh até? Tanda até ka gleh sangat-sangat teumakot keupada keusalahan. Tanda ka gleh até, óh geungieng keupada desya lagèe-lagèe gunong di ateueh ulèe, maka yo keuh nyan tanda ka gleh até. Nyang keudua, tanda ka gleh até, óh geungieng keupada buet nyang buet nyan keubajikan, rindu untuk mengerjakan, galak untuk peubuet. Maka ureuëng ka gleh até keu taat leubeh galak, keupada maksiet dan keujahatan leubeh teumakot. Nyan tanda até ka gleh. Hadirin nyang teuhoreumat, meunyoe mantong keubalikan, yaitu até mantong kuto, keu maksiet mantong galak. Até mantong kuto, keu taat hana rindu. Maka taeu rumoh nyang seumeujid. Peue jeuet han trok seumeujid jak seumayang? Pakriban até? Hadirin yang terhormat, ka. Óh lheueh nyan, peungui até. Apabila até nyoe ka gleh, peungui. Ngon peue tapeungui? Deungon sifat mahmudah. Sifat mahmudah, sifat jroh. Dan sifat jroh, syukur kepada Allah. Syukur kheun Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nyan adalah di Nabi adék sepupu. Dan Ibnu Abbas dari ubeut rayeuk di rumoh Nabi. Dan Ibnu Abbas ureuëng nyang geugeupuek dada lé Nabi, geukheun, "Allahumma 'allimhu ilmat ta'wil."